Endilla theblet bebcayi zodi thebletor thiañ loi zodi borat uggúa goille de óile, osó borat ó borbad, ítar uwai borbad. Amatile ka, ere kurbanir sóob no óibo, ene gusto kini hái faribi de. Gusto kini faribo de. Kurbanir sóob nai ere. Ki thiañ goille de? Thebletor thiañ goille no óibo, huzur, paracetamol thiañ goille de, osubida ki asé? Paracetamol no, yaba theblet. Ki theblet? Yaba thebletor thiañ goille de. Ekkán hoilam, arekkán hotá. Ken? Allahu Akbar. Thebletor thiañ goille naki cúdu háram óibo de, ar kinle háram no óibo naki? Ar hodin asé háram. Keéngori? Allahu Akbar. Undu goille de. Undu goille de. No mata. Óre giyé ammai de, dal ammai de goli, manúic duizon loi zaiyóre muk bañdí, doro moro baijja zaiyóre, ekzonottú 2 lak thiañ dóri loiye holak. 4 lak thiañ loiye. 4 lak thiañ un aniyóre, goru uggúa kinne, hoto añí sobara loiyum ni, tui ebbar lo. Eén hoiyóre, goru uggúa inni. Sobara tún gorot dóri, tui fúañti ar ekzon goijjé de, tar ki no óibo na? Un kiyór thiañ? Dhahaitта thiañ. Kiyór thiañ? Dhahaitта thiañ. Etolla bóliyóre, onor hás goríyóre, añí onorar hañsé mesej dibálla cesta gorí de, borat hísabe ek guruf maze sát zon zetará kurbani goittó sór, kúb uciyar, onora, zetarare bon goríyóre dhukaiban, zetarare cíyar loiban, ítarare sai sai dhukaiban. Ítarare sai sai dhukaiban. Sai sai dhukaito óibo mane, sai sai dhukai, huzur, gom gorí sai, ítar dari hoán to gorí loi. Ella sai hoiddé no, thiañ foicá hondú de saite hoiddé. Thiañ foicá hondú de saite hoiddé. Iín añí forikká goijjí de na. Añár to zon hoór, tui uggúa loibi né mucóttu barat, 25,000 thiañ dóri barat. Eén hoiyé to. Añí bafi sinti saidde, ítar maze bóle, kurbani goródde, bou guguar, bou ki guar? Guguar. Hé. 25,000 thiañ kiyólla gorá foredde, íin hoór mone hoór de endilla goródde, kiyólla gorá foredde dur, cóño mikká uggúa gorí no faitté na, razi né naraz? Mato na? Naraz. Eén óile ham óibo na? No mato ba? Ham no óibo. Etolla añí hoóidde tuáñr fati hoibe na. Tuáñr fati hoibe na. Íin uin tún no hoi añí no hoibo hoiyí de. Te mone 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 hoilam de, keén kurbani to ham añí borat gorá foribó, añár uore kurbani wajib de setta, añí ki goijjum? Añí zaiyóre uggúa sóol kini aiyum cúndor gorí, sóol no. Hozorot Ibrahim aláihis salatu wassalame somosto forikkár maze bóle fas ói, kamiyab ói. Musolmanor jamaat ól, Hozorot Ibrahim aláihis salatu wassalamore tinnán forikká ki ki goijjíl zodi honokiyá fusár goródde óile, taré juab di diban. Allah pak Porwardegare alome Hozorot Ibrahim aláihis salatu wassalamore ek nombor maze forikká goijjíl de, ze somot maze, ze zagat maze Allaye onor Hozorot Ibrahimore nobi banai fathail. Ze zagat maze nobi banaiyóre fathail, e somot maze Hozorot Ibrahim aláihis salatu wassalamor loiyóre mukabela accíl de Nomrud. Honnúa? Nomrude Hozorot Ibrahim aláihis salatu wassalamor loiyóre mukabela gorá cúru gorílo. Hozorot Ibrahim aláihis salatu wassalame dinor mikká dawot dedde óile, Nomrud hoódde íba uggúa beci powerful badcá accíl, musolmanor jamaat ól. Fura fitibir maze ek sáte badcáyi goilló de. Fura duniyar maze ek sáte hókumot solaiyé de badcá accíl de sair zon. Hozon? Sair zon. Sairgúa badcáye fura duniyar maze ek sáte power solail. Ere bútottún ek nombor maze Hozorote Sulaiman aláihis salatu wassalam. Dui nombor maze accíl de musolmanor jamaat ól Zulkarnain. Tin nombor maze accíl de musolmanor jamaat ól Iskandar Rumi, zibare onor Nomrud buli hoó zai. Sair nombor maze accíl de Bukto Nosor. Hozon óiye? Sair zon. Musolmanor jamaat ól, fura fitibir maze ek sáte hókumot solaiyé de badcá hozon hoilam? Yad ówa foribo, hozon? Sair zon. Ere bútottún musolmanor fokkottún accíl de dui zon, kaferor fokkottún accíl de dui zon. Musolmanor fokkottún ek nombor maze Hozorot Sulaiman aláihis salatu wassalam, dui nombor maze accíl de Hozorot Zulkarnain, ziba accíl fura duniyait hókumot solai. Dui zon. Dui nombor maze kaferor fokkottú accíl de dui zon. Ére bútottún ek nombor or maze Bukte Nasor, dui nombor or maze zibar nam Iskandar Rumi, zibar arekkán nam accíl de Namrud, zibaye fura duniyar maze badcáhi goribo, fura duniyat hókumot salaibo. Ibar loiyóre mukabela goron nan asan óibo ni naki beci kothin óibo, hon sai? Asan óibo ni kothin óibo? Kothin óibo na? Hozrot Ibrahim aláihis salatu wassalam Nomrudor loiyóre zettót maze mukabela gora cúru gorílo, Ibrahim aláihis salatu wassalamor dawotor maiddome beca beci manúic ókkol bóle dinor mikká zaf diya cúru gorílo. Nomrude ar bordac gorí no fari, nizor kamla ókkolore hoiyóre, nizor powerful zetará sordar ókkol, MP ókkol accíl, tarare hoiyóre, tarare hókum jari gorí, power salaiyóre, boro doronor bóle uggwá onor oinor thalor bebosta gorílo. Dhoóñr uggwá oinor thal zailli. Ibrahim aláihis salatu wassalamore Allah forikká hoón goijjíl bóli hoilam? Tinnán, monot táka foribó bas. Allah formadde, "وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن." Añí Ibrahim aláihis salatu wassalamore tinnán forikká goijjílam, tinnán Ibrahim aláihis salatu wassalame falon gorílo, furon gorílo, kamiyab óilo. Ére bútottún ek nombor forikká hoilam de Nomrudor loiyóre mukabela goron. Hár loi? Nomrud loiyóre zettót maze mukabela gora cúru gorílo, sorkari bábe boro doronor uggwá oinor thal zaliyóre Nomrude bóle hókum dilo de Hozrot Ibrahim aláihis salatu wassalamore agunor maze felai dibolla. Musolmanor jamaat, রাখে আল্লাহ, মারে কে? মারে আল্লাহ, রাখে কে? Allah zodi basaito saá de óile hono Nomrude mari faribo né, hon sai? Mari faribo na? Kiyá? Power hár átot? Musolmanor jamaat, Hozrot Ibrahim aláihis salatu wassalamore zettót maze oinor maze felai di felir. Allah pak Porwardegare Alom etukkúnor maze agunore hókum gorílo, "قلنا يا نار كوني بردا." Ó agun, ó oin, كوني بردا. Tuñí thánda ói zogói, ó agun, tuáñre añí hókum gorílam. Thánda ói zogói, tuáñre power diyóre añí hoilam de furibálla. Aziya tuáñr power loi felailam, thánda ói zogói, gorom no táiba. Oin hár hókume gorom ó de? هات باد و آب و آتش بنده‌اند، با من و تو مرده با حق زنده‌اند. Musolmanor jamaat, oinore zettót maze thánda óito hoilo. Mufassirine keram ókkole formadde, zodi oin zodi e durot maze Allah ar kessú no hoito bóli, ebábe thánda óito de bóli. Zar harone Hozrot Ibrahim aláihis salatu wassalam thándaye ekebare mara zaito. Endilla thánda ói zaito. Oin na? Ín cóño oinor thal naki boro oinor thal? Fitibir maze etto boro oinor thal aijjó no zano hono kiyá. Musolmanor jamaat, eto boro oinor thal en thánda óito de bóli. Zar harone Hozrot Ibrahim aláihis salatu wassalam thándaye mara zaito. Allar hókum. Kintu Allah pak Porwardegare Alom sáte sáte arekkán hoi dilo, "وسلاما على إبراهيم." Ó agun, thánda óibi de, hondilla thánda óibi? سلاما سلاما, ze thándar maiddome gom lage. Ze thándar maiddome ki lage? Gom lage. Ehón añí zaror maze, dawotor maze ailam, añálla onor ek botol faní anilo, onor fresh faní. Faní ainne de thánda botol ainne, আমি খাইতে পারবো না। Añí thánda hái no faijjum. En hoiyóre abar firai dilam, yar bade normal anilo. Kiyá? Bec thánda óile kessúlla neemot ói zai. Bec thánda óile ar kessúlla kiyamot boni zai. Mane naki no? Etolla Allah hoódde, ó agun, thánda óibi thík asé, ekkán hotá monot rakbi, ebábe thánda óibi, Zebábe thánda óile Ibrahim aláihis salátu wassalámottún gom lage, endilla thánda ói zabi zate añár Ibrahimor ekkán keñc uddá fura no zaba. Allah fare náki no fare? Musolmanor jamaat ól, Hozorot Ibrahim aláihis salátu wassalámore agunor thalar maze bout din foijjonto rakónor baade agunor thal lariyóre saádde bóle Hozorot Ibrahim aláihis salátu wassalám agottún mare cúndor óiye goi. Subhanallah. Raké Allah, mare ke? Mare Allah, raké ke? Hozorot Ibrahim aláihis salátu wassalám agunor maze ze cómot maze mara der, e cómot maze musolmanor jamaat ól ek fura nak muk andár no gore, kualor san iça no gore. Allar hukum, ze Allaye añáre nobi banailo, ze Allaye añáre nobi banailo, ze Allaye añáre pawar dilo, dawotor zimmadari dilo, e Allaye añáre musibotottún basai loibo, añí kiyólla tension goittam hon sai? Añí kiyólla tension goittam? Basoinna hon? Allah na basaibo? Musolmanor jamaat ól, Hozorot Ibrahim aláihis salátu wassalame zorra foriman tension no gore de yián ekkán proman. Allar forikkár maze kamiyab óiye de yián ekkán jolonto proman. Musolmanor jamaat ól, Ibrahim aláihis salátu wassalamore forikká hoón goijjé hoilam? Monot táka foribo hoón? Tinnanor bútottún ek nombor ot maze kamiyab óiye né náki no óiye bái? Óinor thal félai diye. Dui nombor ot maze óinor thalottún neelonor baade Hozorot Ibrahim aláihis salátu wassalám bóle dawotor ham borabor jari rakílo. Hozorot Ibrahim aláihis salátu wassalame musolmanor jamaat ól foilla cúruttún zibare cádi goijjíl, ibar nam accíl de Sara. Ibar nam ki nam? Sara. Hozorot Ibrahim aláihis salátu wassalame Sara aláihas salátu wassalamore cádi gorónor baade bacca accá kessú no bóle bái. Noóite, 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 noóite ekdin na dec ziyánor maze, elaka ziyánor maze accíl, yíanottún zettót maze onor hijrot gorí oinno mikká soli zar, hotót maze Hozorote Hajara rodiyallahu taala anhare cádi gorílo. Hare bái? Hajarare cádi gorílo. Hajarare cádi gorónor baade Allah pak Porwardigare alom en boyosko obostár maze, yahá tok ke tofsiror kitabor maze leké de, ze cómot maze Hajara aláihas salátu wassalamore cádi gorílo, e cómot maze bóle Hozorot Ibrahim aláihis salátu wassalamor boyos 90 farai giyé goi. Ho bosór farai giyé? Musolmanor jamaat ól, 90 faranor baade Hajara aláihas salátu wassalamore cádi gorónor baade Allah pak Porwardigare alomor hukum hotát goríyore bóle Hozorot Ismail aláihis salátu wassalam jonmo grohón gorílo. Hozorote Ismail aláihis salátu wassalam jonmo grohón gorílo, foida óilo. Ismail aláihis salátu wassalam foida ónor baade Hozorot Ibrahim aláihis salátu wassalamottún 90 bosór foijjonto bacca no ónor baade, etodin baade uggwá bacca ódde óile ekka ekka kúci laibo né náki beci kúci laibo bái? Ibá dui nombor forikká solodde saiya. Forikká huá hoilam? Tinno. Musolmanor jamaat ól, Hozorot Ibrahim aláihis salátu wassalam beci anondo, beci kúci óilo. Hotát gorí Allar fokkóttun wohi aiyér de, "Ó Ibrahim, tuáñr bou sóho, Hajarare sóho, tuáñr fua sóho hijrot goró." Ki goró bóle? Hijrot goró. Ledera fua ibá loi. Hijrot gorí Allah hoçé zaitam hoilé zat táko. Zaite, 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 zaite Mokka Corif zonor baade ze zagar maze ehón Zomzom kua asé, ki kua? Zomzom, Zomzomor kua ze zagar maze asé, zaga yíanor maze zaiyóre thórilo. Musolmanor jamaat ól, Allah hoódde zaga yíanor maze thóro. Yar baade Ibrahim aláihis salátu wassalam, Hajara aláihas salátu wassalam fua sóho yíanottún thórilo. Sóiya. Ze cómot maze Mokkar maze ze zagar maze Zomzom kua asé, e zagar maze hono dóronor manúic zon no accíl bái. Hono manúic no no accíl, zoñlor bútore ére honó dóronor abad no accíl, honó manúic zon no accíl. Allah hoódde, "Ó Ibrahim, e duror maze giyós thík asé, e duror maze tuáñr bou Hájarare ar dilla dara fua Ismailore rakíyore ze zagattún hijrot gorí aigíla goi, e zagar maze wafes zogói." Boro forikká né cóño forikká? Uggúa Allah dara fua loiyóre murar bútore uggúa e duror maze biyuli maiyafua loiyóre kibábe rakí aibó, honókiye dile bordac óibo né hoón sai? Faribó né honókiye? Musolmanor jamaat ól, Hozrot Ibrahim alaihissalatu wassalam áffiçe giyé goi. Eén uggúa Allah dara fua felaiyóre, eén uggúa biyuli maiyafua felaiyóre hoçé zaitam? Eén hoiyóre tar baade Allah hukum goijjé, táibar honó kaida nái, zaga foribo. Musolmanor jamaat ól, Hozrot Ibrahim alaihissalatu wassalam bóle fissá no firiyóre aste aste zargói bóle bái. Zargói de cómot maze Hozrot Hájara rodiyallahu taala anha, Hozrot Hájara alaihassalatu wassalam Ibrahim alaihissalatu wassalamore dhaki hoódde, "Añáráre zoñlor maze hoçé felai zargói de, añára ére kibábe soliyum? Ónore hone zaito hoiyé de, kiyólla zargói de, tuáñr hosúri ki gorílam? Añí to honódin ónor neka gorónor baade honódin naformani no gorí, ledera fua loi ére kiyólla zoñlot eriyóre zargói de?" Ibrahim alaihissalatu wassalamottún sukor faní dhemmer dhemmer fori zar. Hájara alaihassalatu wassalamottún sukor faní dhemmer dhemmer fori zar. Etún maze bar bar zettót maze dhak marilo, Hájara alaihassalatu wassalam hoódde, "Ó Ibrahim, ónore ki Allah zaito hoiyé de né naki ar honókiye zaito hoiyé de?" Etún maze Ibrahim alaihissalatu wassalam hoódde, "Ó Hájara, asolor maze Allar fokkóttun hukum óiye de tuáñrare ére eri zaibolla." Eén hoiyé Hájara alaihassalatu wassalam hoódde, "Ze Allaye tuáñre añáre felai zaibolla hoilo, e Allaye e zoñlor maze añáre solit fare, honó dhoraibar kaida nái." Dhoraibar honó kaida nái. Ze Allaye felai zaito hoiye, e Allaye fali no fare na? Musolmanor jamaat ól, Hájara alaihassalatu wassalam bóle, ledera fua Ismail alaihissalatu wassalamore rakíyore bóle kulor maze loiyóre sukor faní dhemmer dhemmer felar, "Malik, kibábe soliyum Allah tui bebosta goribi, thík asé. Allah keéngorí soliyum añáre ekka goríyore dahái do na," bóli hoi sinta goitte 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 Hozrot Ibrahim alaihissalatu wassalame nizor ledera fua loi, nizor biyuli maiyafua loi felai ailo de. Añí ar de one honódin endilla gorí felai ai faittam no hoón sai. Faittam né? Yián boro forikká né cóño forikká? Musolmanor jamaat ól, Hozrot Ibrahim alaihissalatu wassalam zonor baade Hájara alaihassalatu wassalam bóle Ismail alaihissalatu wassalamore loiyóre onor cótfot gora cúru gorílo. Ismail alaihissalatu wassalamottún fanir tirac laiggé, nizottún fanir tirac laiggé, honó dóronor fanir bebosta nái. Hozrot Hájara alaihassalatu wassalam bóle toratori fani tuaibálla bóliyore Sofa faáror maze ekbar duñr de bóle duñri aiyóre abar nizor fuare sabar Morwa faáror maze ekbar duñr de. Abar duñri aiyóre nizor fua keéngori saá bóle bái. Abar onor Sofa faáror maze duñr de. Endilla gorí goríyore sátbar abdon goijjíl bóle bái. Hobar? Sátbar abdon goijjé de yián Allattún ebabe fosóndo lagiló. Zar harone Allah pak Porwardigare alome e hóc goríbar cómot maze Sofa de Morwa faáror mozkani sátbar duñron nan fottek háji ókkololla bóli wajib gorí dilo. Hámaha dura foribó de. Musolmanor jamaat ól, duñitte duñitte honó dóronor fanir onor bebosta zettót maze nor. Sátbar céc ónor baade bóle zettót maze bóle musolmanor jamaat ól, Ismail alaihissalatu wassalamor hañsé aiyóre saádde bóle, Gura fuain neçi táile thengore eneng gori goriyore bari mare né náki no mare bái? E bari mare de thengor foór murittún bóle zomzom gori faní bair ór. Musolmanor jamaat ol, zettót maze faní bair ór, Hozrot Hajara alaihissalatu wassalam bóle onor meçi far gori diyore cúndor goriyore yíanttún kuar moto gori loi faní zettót maze bair ór. Ó bebsayi kafela ókkol zetará asó, businessman ókkol, bebsayi ókkol zetará asé, tará bóle intún addon goredde cómot maze, yíanttún zettót maze uggwá cúndor faní uçódde kua lof failum. Manúic ókkol bóle yíanttún tíyai tíyaiyore faní hái, e zagar maze onor bacá ókkol bañdá cúru gorílo. Óite óite bóle onor Zomzom kuar ate face ekkán fara ói giyé goi. Allah bebosta goijjé né náki no gore? Musolmanor jamaat ol, Hozrot Ismail alaihissalatu wassalam bóle, ibá hon nombor forikká solle diya? Dui nombor forikká, tin nombor forikká Allah cúru gorer bóle bái. Hozrot Ismail alaihissalatu wassalam zettót maze bóle bái 7 bosór óilo, ho bosór? 7 bosór. Mufassirine keram ókkole formadde, baáz mufassirine keram ókkole formadde, Ismail alaihissalatu wassalamor boyos zettót maze 7 bosór óilo, ho bosór? 7 bosór. Baáz mufassirine keram ókkole formadde, Ismail alaihissalatu wassalamor boyos bóle zettót 13 bosór óilo, ho bosór hon zai? Rowayat howa? Duwa. Musolmanor jamaat ol, boyos 13 bosór ódde óile otóba 7 bosór ódde óile fuain ókkol théng théng baf dhake né náki no dhake bái? Dhake né? Ken? Aró zodi uggwá fua óiye de óile Sara alaihissalatu wassalamottún fuain cáin no óiyo. Abazi hoto din baade, 90 bosóror baade zettót maze uggwá bacca óilo. Ibá zettót maze 7 bosór otóba 13 bosór ódde óile nizor bafor loi, nizor mar loi théng théng hotá hoódde óile nizor baf mar foran hári zaito sai. Eto dinor maze Allar hukum, Allar faisala. Musolmanor jamaat ol, Allah pak forwardigare alom bóle eto dinor maze wohi fathadde, ó Ibrahim. Allah tin nombor forikká cúru goredde. Allah pak forwardigare alom Ibrahim alaihissalatu wassalam gúm giyé de cómot maze bóle hotát goríyore cópnor maze dahár. Kiyót dahár de? Cópnor maze dahár. Cópnor maze nobi ókkole deké de yían honódin misá óit no fare. Honódin ki óit no fare? Misá óit no fare. Musolmanor jamaat ol, ummot ókkolor cópno deké de óile tin dhoilla óit fare. Ho dhoilla? Tin dhoilla. Nobi ókkole cópno deké de óile honódin misá óit no fare, ziyán deké yíane cóitto. Yían ki bái? Cóitto. Ummot ókkole cópno deké de óile tin dhoilla óit fare. Ek nombor maze onor cópne cóitani. Uggwá cóitani cópno asé. Ki cópno? Cóitani cópno. Musolmanor jamaat ol, dui nombor maze areggwá asé de cóitanor cópne hiyali. Cópne ki? Hiyali. Areggwá asé de cópne rahmani. Ho dhoilla óiye? Tin dhoilla. Uggwár nam óilde cópne hiyali, dui nombor maze cópne cóitani, tin nombor maze cópne rahmani. Ho dhoilla óiye? Tin dhoilla. Yían kengori kengori ottá soya. Honnúa hiyali, honnúa cóitani, honnúa rahmani, soya. Musolmanor jamaat ol, dine din bór tuñí duanor maze boi boi re sokka kelaila. Ki kelaila de? Sokka kelaila. Hotát gorí onor raitor 11ta baze duanottún uçíyore góror maze zai gúm giyé de cómot maze, obazi cópnor maze dekódde solo buli hoiyóre uggwá 305 hoódde dekíla. Ibáre óilde cópne hiyali buli hoó za. Ki hiyali? Cópne hiyali kiyá? Tuñí neçot diya, itare kafara no failam. Kiyólla 500 tiañ hárai félailam de, en ten báfi báfi no gúm giyé de, etolla gúm giyé de, ere dekí diye ki kela? Sokka kela, ere hon bole. Solo, uggwá 305, 205, en hoó diye, bou hoó de ki 205, ibá enka gore, ar hono hol giyé dhaki de. E beçi dhaki de, de, ibá kela de dekí de. Dekí dekí de bola, kela de dekí de, ibá cópne ki? Hiyali. Tuñí hiyal gorí gorí neço diba, dekí diya. Dui nombor maze cópne cóitani, ar uggwá cóitani cópno asé. Ibá óilde cópne cóitani de yían kene buzíban, tuáñr ekkán onor gunáre de endilla ekkán cópno dekíban. Gunáre de Endilla ekkán cópno dekíban, otóba din dórmor maze agat lage de ekkán cópno deikkó de óile, buzí loiba de iín óilde beggín cóitanor dúka, ar kessú no. Iín cóitanor ki? Dúka. Musolman jamaat, onorare mesal dile buzí fariban. Zen, uggwá sóna. Cópne cóitanor uggwá mesal óilde, musolmanor jamaat ól, tuñí gúm giyé de cópno, gúm giyé de cómot maze cópno dekó de nizor fua uwá duniyattún entekal ói giyé goi. Guná re ne laf? Mato na. Nizor fua uwá duniyattún mori giyé de tuñí zettót maze cópno dekíla, buzí loiba de iín óilde cóitanor dúka, ar kessú no. Buzí loiba de yián óilde cópne cóitani. Tuáñr guná re ódde zen niki tuáñr gór furi zargói de cópno dekíla, tuáñr uggwá fua mori zargói de cópno dekíla, tuáñr bouwor hanor nakor córno gín dahati gorí loi zargói de cópnor maze dekíla, tuáñr guná re ódde cópno deikkó de óile buzí loiba de iín óilde beggín cóitani. Iín hone dahá de? Cóitane dahá de. Musolmanor jamaat ól, ar uggwá mesal loiban, din dórmor agat óiye de óile, din dórmor nuksan óiye de óile, buzíban de yián cópne cóitani. Zemon, tuñí gúmor maze dekó de uggwá alemore dari sai dóri ore maró de cópno dekílan. Gom ne hóraf? Keén gorí mato na? Hóraf. Islam dórmor maze moloi ókkolore beizzoti gorón nan jaiz asé ni? Mato na. Jaiz asé? Musolmanor jamaat ól, moloi ókkolore gail diyé de óile, moloi ókkolore gail diyé de óile, bou táibo naki sára ói zaiboi? Keén gorí mato? Sára ói zaiboi. Edin na añáttun ekzone fusár gorér de, hoó de huzur, moloi ókkolore gail dile kiyólla bou sára ói zargói de yián nan no buzilam. Añí hoóidde, ihanatul ulama'i kufrun. Alem ulamare ihanot gorón. Honó uggwá alemore maijjé mani ibare dei faijjé de naki ihanot goijjé de hon sai? Ihanot goijjé de no? Tar mani alem uggwáre cóñço banaiyé de ihanot goijjé de, yián óilde kufiri, yián óilde ki firi? Kufiri. Tar mani tuñí uggwá alemore maijjó mani alemore beizzoti goijjó, tuñí kufiri goijjó. Tuñí zodi kufiri goijjó de óile tuñí kafer ói gila goi, kafer óiye de óile bou táibo naki sára ói zaibo? Bou íba musolman ne kafer? Musolman. Tuñí kiyá? Kafer ói giyó goi. Kafer ar de musolmane neka thík asé naki báñgi giyé goi? Báñgi giyé goi. Etolla buli tuáñttún abar notún iman ana foribó, neka yó gora foribó. Iman ana foribó, neka yó gora foribó. Etolla bou sára ói zargói de. Arolla bazi firolla mockari. Doca gorar de. Alem ulamare fit baite sar de hodún, thík ne bethík? Hó. Itarar to pawar nai de ba. Itarar beton ó hom. Hodún? Mace 3000 tiya. 3000 tiya de, 3000 tiya, ere 1500 tiya baikka táke, 1500 tiya nogod fai de, ere 50 tiya massán bára. Endilla ken alem ulamar dam no de manúc kun hoi no fari ai. Allahu Akbar. Otoso unor beton beci no accíl de. Kiyá? Tuáñr fuaye Allah sinilo, tuáñr fuaye nobi sinilo, tuáñr fuaye baf mar somman gorani sinilo, tóile har maiddome? Ulama keram ókkolor maiddome. E alemor beton ken 3000 tiya. Ó eskulot foraide 1 gonta foraile, dinor maze 1 gonta foraile macot 1000 tiya di farer. Thík ne bethík? Hó na? Iín ene aró doca gurar de, Ruáingga unor doca gurar de hoidde. Dinor maze matro 1 gonta fonná fora Ingrazi, mace ho házar? Tiya yó mac fura beci házar di fara foribo, noóile ar no faraibo. No mato wa? Góror maze ek gór bole 50 tiya, ekzon 50 tiya no, hoçé? Moktobot. Moktobor maze ekzon 50 tiya no, ek gór 50 tiya. Allahu Akbar. Ek góror maze fañszon asé, lendaiya tará uggúa fettuaiya, uggúa lendaiya, uggúa endilla mikká, bekkún miliyóre sém górot de hodún kiyamot zagói bái. Ín bekkún gorí bole mace 50 tiya, ére 50 tiya gán façan, noóile hoba ze ek macor maze no de, dui macot de de bái. Asé né naki nai? Doca gurar de naki thík asé de? Doca gurar de. Allah añára bekkúnore alem ulamare kodor gorí faribálla toufik dan gorouk, amin hoón. Musolmanor jamaat ol, cópno ummot ókkolore dekíle ho dhoilla hoilam? Tin dhoilla. Ek nombor cópne hiyali, dui nombor cópne cóitani, tin nombor cópne rohmani no hoi de diya, ye diyan hoi di. Cópne cóitani, din dormor agat óiye cópne cóitani. Yián ki deikké de? Cóitani deikké de, cóitane zamela goijjé de. Tin nombor or maze cópne rohmani, cópne rohmani hondilla? Musolmanor jamaat ol, tuñí cópnot dekó de cúndor gorí uzu banaiyóre mosjidor maze eka eka boiyóre Kuran telawot goródde cópnot dekílam. Ki deikké de? Kuran telawot goródde, cópnot dekílam. Hotát gorí cópnor maze dekédde, 10,000 tiañ hóros goríyore maik táki aníyore ekkán wazor mahfil goródde cópnot dekílam. Mufassirin ekram ókkole formadde, yián óilde cópne Rohmani, yián óilde bála ham. Bála ham dahái de Allah, tuáñre ekkán bála hamor mikká ki de goijjé de, mutuwajjo goijjé de, rasta dahái diyé de. Buzó? Etolla bóli ere musolmanor jamaat ókkol, bála ham deikkó de óile ibá cópne ki hoilam? Rohmani. Ummot ókkolor cópno tin dhoilla óit fare de, kintu nobi ókkolor cópno tin dhoilla né náki ek dhoilla? Ek dhoilla, ziyán deké yián cóitto, yiánor maze honó bezal nái. Hozrot Ibrahim aláihis salatu wassalame cópnor maze dekédde bóli, nizor fuare hoódde, "Ya bunayya, ó Azaror fua." Ibá Azaror fua noó? Onor 90 bosór foijjonto fuaindor fotokofi no deké, dari fagi giyé goi, sul fagi giyé goi. Etodinor maze córno sandor moto Ibrahim aláihis salatu wassalam uggwá fua faiyé de, zibar nam ki nam? Ismail aláihis salatu wassalamor fit bodoli bodoli no, añárar Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam aiccé de har bongcóttun? Ismailor bokkottún ekka ekka dami fua né náki beci dami fua? Ibá bunayya no óibo né? Adoijja fua no óibo né ibá? Arabir maze ya bunayya mani ó adoijja fua. Ya bunayya mani ki bái? Ó adoijja fua. Ya bunayya, ó añár adoror fua. Inni ara fil manam. Añí cópnor maze dekí de, anni azbahuka, کہ میں تجھے ذبح کر رہا ہوں. Hone hoilo de? Ibrahim aláihis salatu wassalam hoódde, "Inni ara fil manami," añí gúmor maze dekílam de, "anni azbahuka, کہ میں تجھے، مجھے دیکھا، اذبحک، تجھے ذبح کر رہا ہوں." Añí nizore nize dekilam de, añí tore ki gorir? Zoba gorir de cópnot dekilam. Yián to hokkán hotá monot raiban. Ek nombor maze zorai felai de cópnot dekke de naki zorar de cópnot dekke de? Iín samne laiba, añár to hotá buzaite, iín laibo ya. Zorai felai de dekke de naki zorar de dekke de? Zorar de dekke de. Musolmanor jamaat ol, nizor fuare zettót maze hoilum, Hozrot Ismail aláihis salatu wassalamore zorai felaito hoódde nizor adoror fuare boro forikká naki cóño forikká? Boro forikká, bout boro forikká. Ismail aláihis salatu wassalamore bóle hoónor baade, zeén bafor eén fua, zeén futor eén baf. No mato ba? Zeén bafor eén fua. Baf zodi sokka kuróiye de óile fuaye sokka kuróibo. Baf zodi kawal de óile fuaye kawal bone. Baf zodi wayes bone de óile fuaye wayes bone. Asé né naki nai? Asé? Asé né? Uán thík asé, sokka kur, baf sokka kur, fuaye sokka kur, yián bone, thík asé. No mate? Onor baf ki kur? Baf cúñça kur, fuaye cúñça kur bone, yián thík asé. Tobe ekkán hotá óilde, baf zodi boro alem óiye de óile fua boro alem bonibo, yián beci hom. Yián beci ki? Duniyat saiyo na. Añárar Arkanor maze ziín dhoóñr dhoóñr alem ókkol asé, únottún fuain, mani cótkara atikká ekzon uccé de gom fuain, ar gún bekkún damic. No mate ká? Eén ká hoói no fari añí. Allahu Akbar. Musolmanor jamaat ol, buzaito sailam de, Hozrot Ibrahim aláihis salatu wassalame nizor fuare hoódde, "Inni ara fil manami anni azbahuka, fanzur maza tara." Ó Ismail, tuáñre añí hoilam, tuáñr rai ki? Ebar ekká gorí pec goró sai. Tuáñr rai ki? Fanzur maza tara, tuñí ki rai diba? Ekká gorí tuñí nize sinta gorí só. Musolmanor jamaat ol, zeén bafor eén fut hoilam de uán. Etún maze Ismail aláihis salatu wassalam hoódde, "Ó abbu, ya abati if'al ma tu'mar." Ó abbu, if'al, tu kar le un tamam kamon ko jiske bare tujhe hukum kiya gaya. Ó abbu, tuáñre ze somporke hukum gora giyé, yián nan tuñí gorí fariba. Satajiduni insha Allahu minas sabirin. Ó abbu, tuáñre zoraito hoiyé de né, zorai fariba, hono osubida nai. Kiyólla hoi faro né, añáre tuñí sobor goróinna ólor bútottún faiba. Subhanallah, hoó bái. Ismail óile no óibo né? Kiyá Ismailor forottú hon aiccé de? Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam aiccé de endilla, endilla Ismail no niba? En no óibo né? Ya abati if'al ma tu'mar, ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Ó abbú, tuáñre za goittó hoiyé tá gorí félo. Honó osubida nái, honó osubida nái. Añáre sobor goróinnar bútottún faiba. Musolmanor jamaat ól, sobor gorónor kaida hondilla óiye hoi faro ni? Nizor adoror fuare honókiye eggúa súñe dóile údda foran sulor agat zagói bái. Nizor fuattún gaa zor uiththé dóile nizor foran sulor agat zagói bái. Óine náki noó? Fuaine ói de ítara hoi no faro? Añáttun fua dhoóñr zibá asé Muhammod Umair, íbattún beci thánda laiggé cóñço táite. Cóñço táite mane íte yá buró ói giyé de na? Yá 4 bosór ói giyé de ri. Bosór der bosór óil de uá, yá, yá. Eéna thánda lagi zagói, nihái dhoóñr ói zagói. Añí Allaré gaza hoitam, "Ó Allah, tottú añí dua gorí de Malik. Añár fua uár ocúkkán bála gorí de." Allah, za niyác dhoóñr ówa foré, za thánda laga foré, za gaa zor ówa foré, Allah, añár fua uáre no dis, beggín añáre de, tar baade yó fua uá bála gorí de. Bastob hotá hoiddé, añí Allaré bar bar hoitam de. Musolmanor jamaat ól, endilla nizor fuar gaa zor, nizor fuar háñcani, nizor fuar thánda nize loibolla toiyar ódde ador zare náki dei no fare de? Ador zare. Añáttun to aró óibar Allar hókum, Allar hókum option accíl, óite óite ehón ammá de tin nombor ottu óil, alhamdulillah. No mate, tin óiye. Kintu Ismail, Hozorot Ibrahim aláihis salatu wassalam ottún burar obostát nái de. No buzó ba? Hozorot Ismail aláihis salatu wassalam óiye de añár fuattún mare beci ador zare mane. Íbare fua Allah hoódde zoba goráibolla forikká dhoóñr né náki cóñço hon sai? Bout boro forikká. Musolmanor jamaat ól, Hozorot Ibrahim aláihis salatu wassalam hoódde, "Malik, añár adoror jinis bóle zoba goráibolla añí toiyar ói giyí goi, añár holizar thukuráre soñráibolla bóli añí toiyar ói giyí goi." Baccaye hoódde, Hozorot Ismaile hoódde, "Abbú, tuáñttun honó osubida nái, zoba gorái faribá." Hozorot Ismail aláihis salatu wassalam hoódde, "Abbú, ekkán hotá mani raikbán. Zoñráiba de asé, añáre ekká gorí háttán bañdí félaiban, thénggin bañdí félaiban." Hoódde kiyá? Hát bañdíba, théng bañdíba, bañdíyore ekká onor uñth goríyore neçaiban. Keéngorí neçaiba? Uñth goríyore neçaiba. Kiyólla hoi faro né, zodi añáre mukkán uore mikká gorí sóol zoñra de endilla zoñrot dóile, goru zoñra de endilla zoñrot dóile, añár muk loiyóre, tuáñr muk loiyóre dákka háibo. Ó abbú, etolla zoñraibar somot de tinnán ham goríban. Ek nombor ammá de abbú, añár thénggin bañdí félaiban. Théng no bañdó dóile zoñronor baade théng kumlar ammá de atikká zodi añár théngor bari tuñí bafor gaa ammá de bazar dóile, añár fokkóttun tuáñr hañsé ekkán biyadobi óibo de tolla bóliyore abbú onurot gorí de zoñraibar somot de thénggin ekká bañdí félaiba. Musolmanor jamaat ól, dui nombor ammá de háttin bañdí félaiban. Kiyólla hoi faro né, atikká hoi no faro, añáre zoñraibar somot de hát zodi kúla táke dóile, hotát gorí ore Allar hókum accíl né, Allah hókum goijjé de yían tuñí gorí no faribá. Kiyólla hoi faro né, atikká añí háte onor hát dóri félaiyum, suri dháka ainto no diyum. Etolla bóli añár háttin bañdí félaiba. Tin nombor ammá de añár sókkun bañdí félaiba. Kiyólla hoi faro né? Sók zodi kúla táke dóile abbú, zoñraibar somot de añár muk loiyóre tuáñr muk loi zettót de dákka háibo. Etún ammá de añár sókottún zodi faní aiyé dóile, ó abbú, tuáñttún atikká fet furiyóre zoñraito mon no óibo. Allar hókum furon gorí no faribá, añí yó gunagar óiyum, tuñí yó gunagar óiba. Etolla bóli abbú, sókkun ekká bañdí félaiba, zate muge muge dákka no hába. Musolmanor jamaat ól, etukkún ammá de Hozorot Ibrahim aláihis salatu wassalam bóle hát bañdí félailo, théng bañdí félailo. Hozorot Ismail aláihis salatu wassalamor sók bañdonor baade Hozorot Ismail aláihis salatu wassalamore bóle neçaiyóre zoñraibolla bóli surigan hátot maze loilo. Ki félar diya? Yar age tuáñra hotá hoilam monot asé né? Zoñrai félaiye de sopnot deikkí né náki zoñrar de sopnot deikkí hoilam? Zoñrar de. Ki gorar de? Zoñrar de sopnot deikkí. Hozorot Ibrahim aláihis salatu wassalame bóle surigan bóle engori loiyóre zettót maze ebba hañsé mikká nilo. Mufassirine keram ókkole formadde sair oñranik baki asé bóle, hoóñr bái, sair oñr, eddur eri, eddur baki asé, zoba gorí di félaibo, lagai di félaibo. Etún maze Allah pak Porwardigare Alom sát asmanor uore Hozorot Jibrail Jibrail alaihissalatu wassalamore hoódde, "Ó Jibrail, añár Ibrahimore añí zeddúr forikká goríbar accíl, forikká ói giyé goi. Ehónor thaimor maze ekká gorí baade ebbe súri lagai di félair, Ismailore sóorai di félaibo." Toratori sát asmanor uottún toratori jonnotot zaiyóre uggwá dumba yó loiban. Dumba uwán loiyóre onor toratori Minar moidanor maze zaiyóre toratori súrir tolottún uggwá kuduroti babe luwar rod dhukai dogói. Hoor asé de súri? Sair ol, dura. Dura, dura asé de. Jibrail alaihissalatu wassalam ehón hoçé hon sai? Sát asmanor uore. Sát asman hoódde ekka ekka dur naki beci dur bái? Bout beci dur, hoddúr dur? Yiántun more asmanot zaite lage de 500 bosór, 500 bosór, 500 bosór. Yar baade onor musolmanor jamaat ol, foila asman dhañr óilde 500 bosór. Dhañr ho bosór? 500 bosór. Yar baade abar kúra 500 bosór. Yar baade dui nombor asman dhañr 500 bosór. Endilla zodi onor sát kúra óiye de óile 3500 bosór, sát dhañr óiye de óile abar 3500 bosór, mut ho házar bosór hon sai? 7000 bosór. 7000 bosóror rastar uore Hozrote Jibrail alaihissalatu wassalamore hoódde, "Ó Jibrail, Minar moidanor maze zaiyóre tolottún uggwá luwar rod dhukai dogói, onor jonnotottún uggwá dumba yó aniban." Ham howan? Diyan. 7000 bosóror rastattún eddurottún eddur no zaite foóñson hoódde cóñço hotá né boro hotá? Kengóri aibó diya? Kengóri aibó de hoódde? Hozrote Jibrail alaihissalatu wassalamottún fak howan? 600, hocót? 600. Allar nobir hañsé wohi aiyé de fak howan bebohar gorí de mattro diyan. Aró hocót bebohar no goittó, 599 an bebohar no goittó. Musolmanor jamaat ol, Hozrote Jibrail alaihissalatu wassalam 600 fak bóle ek kuare bebohar goríyore, 600 fak ek kuare sári diyore bóle jonnotottún dumba loiyore ekku urhane bóle Minar moidanor maze aiyér de, súri bóle sair olottún eddur no zaite tolottún luwar rod dhukai di félaiye. Subhanallah, subhanallah. Ín ekka ekka uijjé né naki beci uijjé diya? Sogor bail fata hoódde kintu no óibo. Sogor bail fata hoódde no óibo kintu. Ettú beci, ettú házar gun beci aiccé de. Musolmanor jamaat ol, Hozrote Ibrahim alaihissalatu wassalame nizor fua Hozrote Ismail alaihissalatu wassalamor golar maze súrigan lagai diyore bóle en engori dholor bóle, "Ó bái, zoora no zar." Dholor de ki no zar? Zoora no zar. Kiyólla zoora no zar de musolmanor jamaat ol? Allar fokkottún kuduroti babe luwar rodore dhukai diye de tolla. Jibrail alaihissalatu wassalame hoódde, "Ó Ibrahim, Allaye hoiye forikkat bóle gurule neflas fai félaiyo, kamiyab ói giyó goi, ar zoora foittó no, dumba uggwá niba loiyore kurbani goró." Subhanallah. Musolmanor jamaat ol, kurbani Hozrot Ibrahim alaihissalatu wassalame ki loiyore goijjé hon sai? Dumba loi. Ki loi? Dumba loi. Allah pak Porwardegare alom ahéri zomanar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ummot ókkolor uore kurbani wajib gorí dilo. Kurbani ki gorí diye? Wajib gorí dilo. Allar nobire formadde, "Fasalli li rabbika wanhar." Ó nobi, tuáñr Robolla bóli tuñí namaz foró. Tuñí ki foró? Namaz foró. Yar baade wanhar, ar tuñí kurbani goró. Ki goró? Kurbani goró. Allahu Akbar. Allar nobiye formadde, "Man kana lahu sa'atun wa lam yudahhi, fala yaqrabanna musallana." Honó uggwá maincóttu zodi kurbani wajib ónor baade, kurbanor 3 dinor bútore, honó uggwá maincóttu kurbani wajib ónor baade, honókiya zodi kurbani no goré de óile Allar nobiye formadde, ibá hoóde añárar idgah foijjonto no aibó, ibá añárar somazor maze nai. Honókiyattú kurbani wajib ói baade yó kurbani no goré, Allar nobiye hoçé no zaito hoiyé de, idgar moidanot no zaito hoiyé de, cóñço hotá no boro hotá. Ín añí ehón hoitó sailé buzí no fariya. Kurbani sunnot ne, mustahab ne, wajib ne, foroz, hon sai? Wajib hó, kiyá bái? Wajib. Kurbani wajib de yián kibábe buzilam? Ek nombor maze hoóde Kuranottún buzilam kiyá? Inhar zibá asé ibá óilde amor, amor hoóde ibá lil wujub, amoror duara ziyán hókum gora zai, yián wujubolla buli aiyé. Kiyólla aiyé? Wujuballai in halottún buzá giyé de kurbani wajib. Kurbani ki? Wajib. Dui nombor mazé hadisottún buzílam, kibábe buzílam? Allar nobiye formadde, "من كان له سعة ولم يضح فلا يقربن مصلانا." Allar nobiye formadde, hono kiyattún zodi wasaat tákonor baade yó, kurbanir 3 dinor bútottún wasaat tákonor bawujud yó, kurbani no goré de óile onor kurbani no goré de manúic íba Idgar moidanor mazé no aibó. Idgar moidanot no aibó. Ebar ehón sai, Idor nomaz foron nan sunnot ne mustahab ne wajib? Wajib no? Tar mani musolmanor jamaat ol, wajib nomazor mazé no aito hoiye mani, íba onor boro saza naki cóño saza? Boro saza. Allar fokkottún saza diya za de torke wajibor harone, torke wajibor harone. Buzá giyé de tóile musolmanor jamaat ol, onor kurbani hoódde yián wajib torok goijjé de tolla íballa buli Allar dorbarot saza asé de. Eltezaman hadis íbattún kurbani wajib de yián ki za? Buzá za. Tar mani tóile añára buzí faillám de añárar uore kurbani ki hoilam? Wajib. Kurbani ki? Wajib. Ebar añárattún buzón dorkar de har har uore wajib, har har uore wajib. Buzá foribo naki no foribo? Taim céc ói zargói, 10ta baze céc goríbar hotá, yá 5 minit ói giyói. Hon, kurbani har har uore wajib, añí onorare baiththá gorí buzái. Kurbani wajib óibolla buli musolmanor jamaat ol hokkán corto asé. Ér bútottún ek nombor mazé musolman ówa foribo, ek nombor ki ówa foribo? Musolman ówa foribo. Dui nombor mazé musolmanor jamaat ol akel ówa foribo, ki ówa foribo? Akel ówa foribo. Tin nombor mazé balek ówa foribo. Tin nombor balek ówa foribo. Sair nombor mazé mukim ówa foribo. Sairgán corto ek sáte fa za foribo. Ki ki hoilam? Ek nomborot musolman ówa foribo. Tar mani kaferor uore kurbani wajib óibo né hon sai? Óibo? Ki no de? Musolman no de. Buzón né hotá? Dui nombor mazé akel ówa foribo, fosol no ówa foribo. Tar mani fosolor uore kurbani wajib óibo né? No mato, no óibo. Tin nombor mazé balek ówa foribo, nabalekor uore kurbani wajib óibo né? No óibo. Sair nombor mazé mukim ówa foribo, musaferor uore kurbani wajib óibo né hon sai? Óibo né? Ebar hon sai tóile. Uggwá manúic musolman ó, ar uggwá manúic íba abar akel ó, fosol no. Dui nombor mazé, tin nombor mazé manúic íba onor balek ó, nabalek no. Sair nombor mazé mukim ó, musafer no. En óiye de óile arekkán corto asé. Arekkán ki asé? Corto asé. Yián óilde nesabor malik ówa foribo. Kiyór malik ówa foribo? Nesabor malik ówa foribo. Añí hotá buzái farir né? Keén? Kurbani wajib óibolla ek nomborot ki ówa foribo hoilam? Musolman ówa foribo. Dui nomborot akel ówa foribo. Tin nomborot balek ówa foribo. Sair nomborot mukim ówa foribo. Musolman ówa foribo mani kafer no ówa foribo. Akel ówa foribo mani fosol no ówa foribo. Balek ówa foribo mani nabalek no ówa foribo. Onor mukim ówa foribo mani musafer no ówa foribo. E sairgán corto zodi ek sáte fa za de óile arekkán corto laibo, yián óilde nesabor malik ówa foribo. Nesabor malik ówa foribo. Nesabor malik mani manúic íbattún onor 7.5 tula córona táa foribo, 7.5 tula córona táa foribo, otóba 52.5 tula onor rufa táa foribo, otóba edún foriman thiañ táa foribo. Añí hotá buzái farir né? Keén óiye diya? Ek nomborot manúic íbattún 7.5 tula córona táa foribo. Yiántun arekkán hotá foriskar gorí. 7.5 tula mani 7.5 thigel no. Yián buzíyo hotá ba. 7.5 tula mani 7.5 thigel no. Onor tula loiyóre, thigel loiyóre bec kom asé. 7.5 tula córona zodi thigel banat óile 5 thigel 4 ana, 5 thigel ho ana? 4 ana. Uggwá manúicottún 5 thigel 4 ana córona asé, kurbani ki óibo? Te dhoóñr mato na, kurbani wajib óibo. Uggwá manúicottún 52.5 tula mani 50 tula bade 2.5 tula zodi ki asé? Rufa asé, manúic íbattún ki óibo? Kurbani wajib óibo. Otóba onor 52.5 tula foriman thiañ asé de óile, 52.5 tula foriman ki asé de óile? Thiañ asé de óile. Allahu Akbar. Ehón maze aziya saái de añí 52.5 tula rufar dam ekka beci lore. E bosór to córnor dam ó beci loijje. Rufar dam ó beci lore. Beci mane beci lore, dine dine lori zagói. Rufar dam ehónor thaimor maze Bangla thiañ 1,40,000 otóba 50, eddur zodi táke de óile uggwá manúicottún kurbani wajib óibo. Yiántun arekkán hotá foriskar gorí. Yián ki? Onor zakat wajib óibolla 52.5 tula rufa, 7.5 tula córno otóba 52.5 tula foriman thiañ táile zakat wajib óde asá, 1 bosór guzara fore. 1 bosór ki gora fore? Ín hotá buzón no hoile, 1 bosór ki gora fore? Guzara fore. Mani, onor tuáñttún 52.5 tula rufa asé, rufa ín zoma gorí faijjó mottor tuáñttún zakat wajib no óibo. Zoma gorónor baade íntun onor bosór thiañ hoón zaban goríyore ba 1 bosór yíanor uottú guzori za foribo. Toi baade tuáñr uore ki óibo de? Zakat wajib óibo de. 7.5 tula córno, yáni thigel hísabe hoóidde óile añára, onor 5 thigel 4 ana córno asé, ene 5 thigel 4 ana córno aijja kinno, tuáñttún hailla zakat diya foribo, hobe na? Córiyot ki no, kothin no, الدين يسر لا عسر, din Islam asan, kothin no. Ei hísabe onor 5 thigel 4 ana córno zuraiyé de asá, tuáñttún 1 bosór guzara foribo mani, onor córno zuraiyé de edin óite loiyóre 1 bosór céc óile to tuáñr uore ki óibo de? Zakat wajib óibo de. Endilla onor 52.5 tular rufar dam, zeén niki hoilam 1.5 lak thiañ, 1.5 lak thiañ asé de óile, 1.5 lak thiañ un zedin zoma goijjó, fetit aijjó, yar tar hoddin ki diya foribo? Zakat diya foribo en no, bolke 1.5 lak thiañ un zoma rakíyore, mozkane hoón zaban gorí, 1 bosór zodi ki giyé de óile, guzori giyé de óile, yar baade 1.5 lakore 40 bák gorí ek bák ki di fela foribo de? Zakat di fela foribo de. Yián hotá foriskar óiye na? Kintu kurbanir maidde, kurbani wajib óile nesabor malik ówa foribo de asá, bosór guzara no foribo. Bosór guzara no foribo, no buzó ba? Abar mal ín baredde mal ówa no foribo. Mal ín baredde mal ówa no foribo. Tar mani tóile uggwá maincóttun onor hájote asoliya bad di, hájote asoliya bad di, hájote asoliya buijjó né hoinnori? Keén? Ziín sára góror maze sola no za, ín ammá zakat no óiye. Ín táile kurbani yó wajib no óibo, ín táile ki no óibo? Kurbani yó wajib no óibo. Zemon, añí onoráre hoi, mesalor toror uore tuáñttun ki asé? Ekkán gari asé, ekkán ki asé? Gari asé. Gari yián zodi no solar dóri tuáñttun góror maze ayor fot ziyán asé, ki ói zagói? Bondó ói zagói. Hamanir fot bondó ói zagói. Tuáñttun bazar sazar goitté kothin ói zagói. Gari yián táile yián solaile ham sole de. Ar noóile góror gari ki ói zagói? Bondó ói zagói. En óiye de óile gari yiánor dam 1,90,000 thiañ buli hoi, kurbani wajib óibo na? No mato ba? Kiyá yián sára ki ói no faredde, soli no faredde. Tobe dile osubida asé na? No mato ba? Mani íba dile guná óibo de falla? No, dile sóab óibo, tobe doonnan lazem noó de. Doonnan ki noó de? Lazem noó de. Ene hájote asoliya bade. Ar uggwá mesal yián to hoi. Uggwá maincóttun duwá iPhone asé, hoó iPhone? Mato na. Hoó iPhone? Duwá iPhone asé. Uggwá iPhone-or dam 1,60,000 thiañ dóre. 1 lokko 60,000, 1,60,000 thiañ dóre uggwá iPhone-or dam. Duwá iPhone unore góror maze de bebohár goredde, un hájote asoliya dóra zaibo na? No mato ba? iPhone un sára soli no fare? No mato ba? iPhone un sára soli fare na? Fare to. To soli fare de un hájote asoliya óiye na? Kiyá, ite iPhone un loi cúndor cúndor sóbi mare de, un loi TikTok saá de, ín loi Opera Mini saá de, ín loi Google saá de, ín noóile soli fare na, ede óile íba hájote asoliya no bolibo, onor iPhone zodi duwá no uggwá táke de óile ita kurbani wajib óibo. Kurbani ki óibo? Añí hotá buzá faijjí né, hoinnori? Kiyá, iPhone sára soli no fare niki? iPhone-or ziín ham gorór, ziín gorór, ín 7,000 thiañ mobile no fare? Tui ar bekkún thiañ no fare, izzot dóro na? To tuáñr kurbani wajib no óibo na? E, dhoóñr dhoóñr mobile bebohár goredde báiyain, dami dami mobile bebohár goredde báiyain, kurbani wajib. Kurbani ki? Wajib. Zodi lokkor uore óiye de óile hoilam de, onor ki hoó de hájote asoliya bade, onottún zodi 1.5 lak thiañ moto thiañ táke de óile, bosór guzara no foribo. 52.5 tula córno táke de, rufa táke de óile, bosór guzara no foribo. 7.5 tula córno táke de óile, bosór guzara no foribo. Tuáñr uore kurbani wajib. Tuáñr uore ki bái? Kurbani wajib. Ín gom gorí hotá buzíyo. Ek nombor. Dui nombor or maze kurbani wajib óiye thík asé, otóba wajib no óiyore goilla. Hás gorí añára Ruáingga ókkole bec bák kurbani goré de wajib no óiyore. Wajib no óiyore kiyá? Keén gorí ar ki gorí deri? Kurbani gorí de bosór thaim óile ekkán ebadot gorí deri, osubida ki asé re? No mato ba? Añí hotá yián dukkán hotá hoito saidde yián buzá foredde. Añára Ruáingga ókkole kurbani bec bák goré de wajib óiyore naki wajib no óiyore? Óiyore? No óiyore. Wajib no óiyore bec báke kurbani goré. Toh wajib no óiyore bec báke kurbani goré de kiyólla gorédde? Eén hoi fusár goríle íba ye hoó. Keén hoó? Ói góror maze lende tará hodún asé, añáttu zodi kurbani ekbar no gorí de óile haró muá dóribo, ei hísabe fuain no olla buli ore goillám de riya. No mato ba? Eén hoó naki no hoó? Te íte kurbani ki goru uggwá guna goijjé de náki ek barat goijjé de? Ek barat goijjé de. Tóile uggwá gorur maze ho barat? Kaçar uore hona? Sát barat. Sát barator maze ibá asé né náki nai? Asé. Sát barator maze zodi lenda etará háibálla hoiyóre, lenda etará no háibálla buli hoi, fedda etarálla buli hoiyóre, bóiyan hozur asé gusto no dile gusto zaibo buli hoiyóre zodi kurbani goijjé de óile, ó só barat zodi eklasor sáte goríleyo, só barat ín só hoitar ín só bekkín borbad. Bekkín ki? Í hotá buzón náki hoi? Añí kintu hotá hoi aiccí de monot asé né keén? Onor, añárar Ruáingga ókkole bec bák kurbani goré de, kurbani wajib óiyoré náki no óiyoré? Te no óiyoré kurbani kiyólla goré? Hoóde lenda etarálla. Hoóde añár bóiyan hozur asé gustolla sai táki, tará gusto kessú diya foribó na. Eén hoiyóre zodi kurbani goré de óile óibo né kurbani? No óibo de no óibo, fúañti goijjé de ínor kintu óibo na? No óibo. Etálla úñciyar, kúb úñciyaror sáte kurbani goríban. Etálla añí onoráre mocuwara diyum de, onorá bec bák saiyóre nize uggwá nize gaga goríban, goru kini no faille uggwá sóol kini aníban, íba kurbani goríban. Entek babe foriskar. Honó ki raz zame na nai? Arekkán hoitó li, yián ki, onor sát barat, uggwá gorur maze sát barat hísabe kurbani goillá. Kurbani goijjé de, kurbani goijjé de, asá, sát barator bútottún ekzon tablet bebsayi. Ekzon ki bebsayi? Dor gorí kena matilo? Tablet bebsayi. Tablet bebsar tiaun jayez na haram? Ka dor gorí ho? Haram. Haram tiaun loiyóre tuáñre ek barat goille diya. Endilla tablet bebsayi zodi tabletor tiaun loi zodi barat uggwá goille de óile, ó só barat borbad, ítar uwá borbad. No matilo ka? Ere kurbani sóob no óibo, ene gusto kini hái faribi de. Gusto kini hái faribo de. Kurbani sóob no óile, ki tiaun goille de? Tabletor tiaun goille no óibo, huzur, paracetamolor tiaun goille de, osubida ki asé? Paracetamol no, yaba tablet. Ki tablet? Yaba tabletor tiaun goille de. Ekkán hoilam, arekkán hotá. Keén? Allahu Akbar. Tabletor tiaun goille naki cúdu haram óibo de, ar kinle haram no óibo naki? Ar hodin asé haram. Keén gorí? Allahu Akbar. Undu goille de. Undu goille de. No mata. Óre ki ammai de, dal ammai de goli, manúic duizon loi zaiyóre muk bañdí, doro moro baijja zaiyóre, zonottú 2 lak tiaun dóri loiye holak. 4 lak tiaun loiye. 4 lak tiaun un aniyóre, goru uggwá kinne hodún añí só barat loiyum ni, tui ek barat lo. Eén hoiyóre, goru uggwá inni. Só barat un gorot dóri tui fúañti ar zon goijjé de tar ki no óibo na? Un kiyór tiaun? Dhahaittar tiaun. Kiyór tiaun? Dhahaittar tiaun. Etolla bóliyóre, onor hás goríyóre, añí onorar hañsé mesej dibálla cesta gorí de, barat hísabe ek gorur maze sát zon zetará kurbani goittó sór, kúb úñciyar, onora, zetarare bon goríyóre dhukaiban, zetarare cíyar loiban, ítarare sai sai dhukaiban. Ítarare sai sai dhukaiban. Sai sai dhukaito mane, sai sai dhukai, huzur, bon gorí sai, ítar to dari hoán to gorí hoi ai. Ella sai hoidde no, tiya foicá hondú de saite hoidde. Tiya foicá hondú de saite hoidde. Ina añí forikká goijjí de na. Añár to zon hor, tui uggwá loibi né mucóttu barat, 25,000 tiya dóri barat. En hoiye to. Añí bafi sindi saidde, ítar maze bóle, kurbani goródde, bou bou guguar, bou bou ki guar? Guguar. Hé. 25,000 tiya kiyólla gora foredde, í hon mone hoódde endilla goródde, kiyólla gora foredde dur, cóño mikká uggwá gorí no faitté na, razi né naraz? Mato na? Naraz. En edilla ham óibo na? No mato ba? Ham no óibo. Etolla añí hoidde tuáñr fati hoibe na. Tuáñr fati hoibe na. Í uintu no hoi añí no hoibo hoi de. Tiya mone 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 hoilam de, keén kurbani dam añí barat gora foribo, ar uore kurbani wajib dise da, añí ki goijjum? Añí zaiyóre uggwá sóol kini aníyum, cúndor gorí, sóol loi kurbani gorim, añí sóol gusto jonnotot háiyum de Allah hábai de. Ho, sóol gusto háiyum de. Añí duniyar maze sóol gusto háiyum. Kune hoijje de? Ki hoijje de? Kune hoijje de? Añí sóol gusto no háiyum to. Ekkuare háiyum de jonnotot. Hoçé? Jonnotot. Ín añí ekkuare moza, sóol gusto ín moza neti de. Saiyum de hoçé? Guilla mas jonnotot háiyum de. Hoçé háiyum de? Jonnotot. Añí to sóol gusto hái no fari. Añáttu fuaindor maiye ki hái no fare? Sóol gusto hái no fare, fuaye 2 mas. Ki gusto hái no fare bóle, mutaibo de bóle. Sóol gusto hái no fare. Te toka sóol lor, te añí kurbani goijjí, añí háibolla gorí de niki? Maincóre dibálla gorí de. Ín goríyore cúndor gorí, akika uggwá gorí felaiyum, kurbani uggwá gorí felaiyum, goríyore gorib gurubare bák gorí di felaiyum. Hono osubida nai. Mone hoile dorkar óile edin añáttu kurbani uggwá kura zora háiyum. Osubida asé? No matile ka? Yá hodún hodún kurbani goré de, hoóde góror maze háibolla, góror maze, ó mare, kurbani gustolla, aile gura aile bida ekkán gusto de na, e hoçé gusto marat na, añáttu gusto deri gorí há foribo, en hoçé tiya gora aijje de. Hon na jayez na? Na jayez. Kurbani gusto ze goijje te hái no fare? Mare hon goi na jayez goijje. Hái no fare? Fare na? Fare to. No mato ba fare. Fare de asé, gorib gurubare ekka hél gora foribo na ki no foribo? Etolla añárar Arkanor maze beci cúndor ze torika accíl keén? Zará zará kurbani goijjé, ítara gustore tin bák gorí félai de. No mato ba. Gusto tin bák gorí ek bák górot no ni zaibo ekkuare. Ek bák íba somajot fóñsai diba laibo, ar dui bák górot ni zaibo. Dui bákottún kessú era gucthíre diba laibo, 1 kezi ene górot rañdí háibo. Iye hé kurbani. Bormar maze accíl de bekkín ekhelasor sáte accíl de. Eçé bekkín zamil ói giyé de hoiddé. Eçé bekkín hoçé somaj, somajor fotokopi dóre hoiddé, lari salan diye de somaj pai no ba. Eçé bout gorib maincé aró gusto beci faito Bormar maze. Eçé gorib maincé aá ói táke de. Añí eénottú report loiyí de goto bosór kurbani na. Onor ecárottú foijjonto fiça banaiyóre cúndor gorí raikké. Gura fuainte hoódde ammú, gusto hó, fiça hoóñtte háiyum de, hoóñtte háiyum de, eén goitté goitté cói no fariyóre, ecárottú foijjonto siyasittún ziín gusto de, íin ó zettór maze no aiyóre, tuunor maze fárangor kurani zoraiyóre fuaindóre gusto diyóre ki hábai de, fiça hábai de no asé? Asé né naki nai? Allahu Akbar. Keén manúic? Takottún maincé hái farer né no farer né no? Hár, hár, duro. Kurbani ítarar maze Allaré razi goríbolla goijjé de, naki nize háibolla goijjé de? Etolla ki goríba? Kurbani goríbar somot maze cíyar zetará asó, kúb héyal goríba. Héyal goríyore ki goríba? Cíyaror maze dhukaiba. Bec kom óile tuáñr kurbani borbad, targín borbad de borbad, tuáñr gín borbad. Ekkán hoilam. Dui nomboror maze bidecóttun fuain ókkole bout tiya foicá fatháiyore kurbani gorá né naki no gorá? Mato na? Gorá né? Bidecóttu tiya di, abba, tiya 50,000 tiya di niye goru uggúa loiccé na, gura mikká sai. Loiye goru uggúa. Loiyore zoraibar somot maze kurbani uggúa hoóde babar namot, kiyór namot? Babar namot kurbani di. Tó kurbani har fokkóttu óiye de? Bafor fokkóttu óiye de. Tó ítattú kurbani wajib óiye de ba adai óiye na? No matilo ká? Í hoóde ín eçé añárar Rohingya ókkolottún beci ói zargói. Keén? Fuaye tiya di feçáiye kurbani goríbolla, tó fuattú tó kurbani wajib. No mato ba? Eçé aniyóre kurbani uwá hoóde babar namot, mammar namot, ói goru gura íba har namot diba laiye? Babar namot diba laiye. Tó kurbani gán har fokkóttu óiye? Babar fokkóttun. Tó ítar gán adai goríbo? Sinta goijjé né yián? No mato ba? Yián sinta goijjé né? No goré. Etolla mesej hísabe hoiyum de, onora zetará bair decottún tiya foicá loiyóre kurbani goitté laiggón, hár namo goríbo, ki goríbo, hár uore wajib, sai sitiyóre cúndor goríyóre kurbani goríbolla cesta goríba. Cúndor gorí kurbani goríbolla cesta goríba. Ar kurbani goríbar somot maze bout manúic ókkole kilo kal goré, ki goré? Kilo kal goré, keén kilo kal goré? Onor kinibar somot maze sát zon giyé kinibolla. No mato ba? Sát zon zaiyóre goru basite basite, ére dui zonottún háitte ar fañs zonottún ar háre. No buzó ba? Ítara fañs zon guccá ói giyé, ítara bol gorí kini loi aiyé goi. Ham óibo no hoó? Ítara razi asé né yián? Etolla borat hísabe, bák hísabe, zetará kurbani goríban, kúbi huciyar, huciyaror sáte, beci cúndor gorí, razi robbotor sáte, hálal hamani né, manúic íbar dil sáf asé né, ín bekkín saiyóre cúndor gorí kurbani goríbolla cesta goríban. Zodi bezalot forar fán laf dóile, nizor gúa nize uggúa sóol kiniyóre ki goríban? Kurbani goríban, hono bezal sára. Faribán né incállah? No mato ba, faribán né incállah? Yián tó kurbani goríbolla hoilam de. Ebar hoiyum de kurbani zetará goríban, ítara gorib gurbar héyal goríban. Gorib gurbar ki goríban? Héyal goríban. Hás goríyóre, zeddúr faro eddúr, góror maze ek hottá aní háiyore ar gín bekkín hori diba laiban. Bari diba laiban. Faribán né incállah? Ín haré razi goríbolla goródde? Allaré razi goríbolla gorídde, Allaré razi goríbolla goijjí, hábaiyó, arekkán zuab faiyó. Sailé gusto bekkín nize hái félai dile osubida asé? Bohíla ói diri. Abar gusto ín bekkín baire dile osubida asé né? Kurbani goijjé suab, gorib gurbar hóbor giri goijjé aró suab faila. Mane naki no? Etolla buli Allah pak porwardegar alome añára fottek zonore ei ze samne kurbani aiyér, kurbanir idor maze kurbani zodi gorí fari dóile fottek zone ekhlasor sáte sai siti basi usiyóre kurbani gorí faribálla toufik dan gorouk, boro gorí hoi amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Bekkúne istigfar gorí, أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله الذي لا